Hello, hello. Pathen in damna phat pha eipeh kit uvin, tu hapta jong aninga channa te ho jong eipui lhung uvin, chukit le itaokhom nau ni 478 channa geiya jong damsel a, amaicham meiti kou jing thei koi jal uvin, amasan Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Bible chang khat hin simdoh masapen kit inge kati. John bung 16 chang 13 na chu hin sim inge kati. Lhagao dihtah chu ahung teng vangle, ama chun thutah lam jousea nangho napuihoi dingu ahi. Ijeh inem itile aman achama asei lou ding, ajahchan asei ding bou ahi. Chule khonung thusoh ding jong naseitohpeh dingu ahi. Thutheng isimnau Pathen bonchauva dingin phatthei bohpeh u hen lang. Amasapen in taona nei ji bang uvin, taona khat namang masapen u hitin, eima chang kilhan theina le Pathen in tuchan a eipuihui jeh uva kipa thuseina ahin, chukit le jing jong hi Saturday hung hitan, counseling um ding ahin, chua jong hi taona in igeldoh dingu, chukit le Pathen in jing nikho teng le pung 7 lhin tin eihung vil dingu ahin, hichea jong hi Pathen CCC chu hin tin, aban le maicham, ngaichatna maicham hung ho CC khat vei sim inge kating. Hichu CC toh hin abona ina taokhom diu ahi. Amasapen a taona ngaichat, insung mite neitaopi leu, damlou kadipna, keima nu Tingneng chule insung mite tahsa le lhagaova hinna ahin kimuna diuvin katu kachate kamoute ho jouse a din, ama adipna ahin, chukit le atu achate hon lhagaova hinna kimu theina diuva ngaichatna maicham ahin. Chingneng anu keima kachanu damsel a ahung lhun thei jeh a kipana maicham. Abana, kachanu Lhingboi Singsit operation a nao nei ding ahin, ahijeh in insung miten taona kahin ngaicha e, nahin taopi uvin, tia kahung tao ahi, hiche operation a nao nei ding ahin. Kakipana maicham atin, kachanu Vanunnem Neisel Mizoram a pat a dama in ahung lhunna maicham anun kahin sem e. Hichu kipana maicham ahin, ngaichatna maicham ho CC ahin. Chukit le jou a hin seima bang uva chu Pathen in damna eipeh jeh uva kipa thuseina, eima chang kilhan thengna, chukit le jing a dinga counseling a ding le thuphon Pathen in eihung vil ding tah jeh uva kipa thuseina ibonchan inei diu hin tin. Tua inu uva kona jong Pathen thangvahna maicham, Shillong a kona tu achate ho hung lhun thei jeh a na, alhun thei jeh uva na, alhun thei jeh uva kipana maicham ahin sem e. Hiche CC chu bonchauvin, tuin ana tao u hitin, taochaina chu Pastor Ngamlun, ama in hin eipeh uvin tin, cheu phat le chun phat aban ban a ina chal diu tante, na tao tao hite tun. jing jing ka Pathen, na min loupi sangtah in kahin thangvah jon. He Pa, na lungsetna kidang tah neichan uva, tuni nikho chan geiya Pakai na ang hin belkhom thei in, nangma thupeh dungjuiyin, insung mite ho hung kalsong jing thei a nangman neikoi nau ahi toh lhonin, ka phat u kahin pat diu ahitan. Thusei ding, lasa ding, vaihom ding, ka Pathen nangma hung pang jon lang. Chun achung chuna mipi hung kikhom khom ho jong, sen jong tahsa lam hihen, lhagao lam thu hijongle ka Pathen, khantouna le machalna, kalsonna kanei theinau kikhop khom ahi theina dingin, ka kikhop khom nau jong phatthei neiboh un tin na koma kahung tao khom un ahi. Chun achung chunin he Pa, ngaichat doljat chom cheh nao neina dinga hihen lang ka Pathen, kalson doh a kona Pakai, ajotna mun lhun theina dinga ngaichatna maicham ahin. Pakai in hung vailhun jeh a kona kipana maicham ho ahin. Hiche ho jouse hi ka Pathen nangman angaichat dol cheh u le akipana dol cheh uva nangman lolhinna hin pe in lang ka Pathen. Na phattheina ho kachan jeh uva kona kipana maicham ho jong kipah jing jeng thei a, tu sanga hoijo le phajo cheh a kona kipana maicham ahin to jing joh theina diuvin na koma kahung taopi un ahi. Chun achung chunin ka Pathen, ngaichatna nei ho jousen jong Pakai, angaichat sang uva hoijo le phajo nangman nahen. Mihem ngaitona khel lama natongtu ka Pathen chun adolchan phatthei hin boh pen tin maicham a konin, Pakai nangma kahin koukhom nau toh lhonin sun khoa kakimanchahna ding ho jousea kakikhen kaseuvin, kaphat ka program ho jouse le katahsau kalhagao u jong nakhut a kivopsah in Pakai Jesu minin kahung taokhom jouvin ahi. Amen. Kipa umin, taona masapen chu ina chai tauvin. Tuni kimanchahna ding u program khatvei simlhahna hin nei kate. Tuni nikhoa taona ilamkai ding u chu ahile Pa Haopu Joljam Haosapu ama hung hintin, lasa ding ho chu ahile khatna Pa Akha hintin, anina Golhang Haoneo, athumna Pa Khukhup GMFDI, alina a Nu Chongneo, angana Pa Thonglen, amaho sese chun tuni nikhoa Pathen vahchoi la isahpeh diu hintin, chukit le phat hin thum, Pa Jamthang ama phat hin thum in ama jong phat chomcha minute 5 tabang phat napeh diu hintin, aman jong nakimel cheh intin, minute 5 sung ahin man ding hintin, chuchu hintin, aban le Bible chang sim ding, Chochon le Joykim ahin. Amasapen in Bible chang sim ding tin hin akou masapen utin, amani hin asimkhom ding le kilomin, amani Chochon le Joykim ana kou utin, amani ahin sim jou jou le vahchoi la eisahpeh ding vang kigong dingin, Pa Akhai, Golhang Haoneo, Pa Khukhup GMFDI, amaho cheng thum jong chu velkou um talouva, Bible chang ahin sim jou jou le nangho thum chu ban neicha hung kitol dingin kahin hetsah e. Tun Bible chang sim dingin Chochon le Joykim amani phat napeu te. Tuni phat, tuni kei le kanao in Bible chang simdoh thei a eikoi jin amasan Pathen kathangvah lhon e. Tuni kei le kanao in Bible chang kahin simdoh lhon ding chu ahile, First Corinth bung 1 chang 31. Pathen lekhabu a kisun dungjuiyin, koi hile akisong a chu Pakai a kisong lhon ati. First Corinth bung 1 chang 31. Revelation bung 22 chang 12. Veuvin, keima kahung vah ding ahi, chule athilbol achonna dungjui cheh a lethohna kapeh ding tohman kakoma aume. Chang 13. Keima Alpha le Omega kahi, amasa le anukha kahi, chule abul le aleh kahi. Revelation bung 22 chang 12 apat chang 13 chan. Kakipah e. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Pathen thangvah in um tahen. Masapen in, hitabanga chanpha hoitah, lasahna ding phat in pe, phat hin nom ho, lamkai ho chunga kipa thu kahin seijin, amaho jal in Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Kahin sah ding hile, houbung la number hin, houbung la 191. Christian thuvin imut sot dan ti chu kahin sah ding ahin. A Bible chang a peh chu in simdoh inge kating. Kaseipeh nahi. Kami kou ho chu khatchan jong kagolvah in atep khah lou ding u ahi ati. Luke bung 14, chang 23 ahi. Kei sang nang nahoi joi tiu tena. Kei sang nang nahoi joi. Christian thuvin imut sot dan, lhagao mang ding dan louvin, Pakai jin thu eipeh laiya, imo tou maimai diu ham, chin lang tong hin tun panin, amangsa holdoh kit in, chonset mu thima konin, golvana ahin puijin. Huhhingpa ingailutna um, athupeh initna um, inei jouseu iphalna um, athua inun lou diu ham, chin lang tong in tun panin, amangsa holdoh kit in, chonset mu thima konin, golvana ahin puijin. Ama chu itahsan na um, ahinla ichanna um, eiho ama a ihiuvin, nana toh in phong cheh un, chin lang tong in tun panin, phatthei boh peh tahen. Hallelujah. Amen. Kipa umin. Avahchoi la sa thei dinga Pathen phat pha eipeh chun Pathen thangvahna ipeh uvin. Kahin sah ding chu ahile, hepa na sem be be chu ahin. Hin chu kalunga kilang lang jing jing kachi neo sa chu tat louva kasah a midang la sah a maring kati tapon. Kei a bu kei a kakigel e. Vannoi kasem dinga katohgon aumsa, kangailut lhenthum chate kavil ding thu. Van miten jong aheu ve, koi nau pen vang helou, Pathen neilhen nau mi ihiuve. Aloupina lom lom Pathen in aphongdoh tai. Lungthim tate hijou leu chun kangailut kachate, kasah tauve ati. Hallelujah, amen. Loupi pen Hepa, kathangvah cheh uve. Pathen lungset kitan kathangvah jing uve. Pathen nasangpen kaphut chate. Achungnung Pathen loupina phongdoh tai. Thangvah chim lou, vahchoi chim lou ding. Aloupina lom lom Pathen in aphongdoh tai. Lungthim tate hijou leu chun kangailut kachate, kasah tauve ati. Hallelujah, amen. Loupi pen Hepa, kathangvah cheh uve. O lungset Pathen kathangvah jing uve. Phatthei nasangpen kapu Jacob phatthei najang. Tahsan ho kapeh tei ding chu niting le. Hallelujah, amen, kipah la sa ding. Aloupina lom lom Pathen in aphongdoh tai. Lungthim tate hijou leu chun kangailut kachate, kasah tauve ati. Hallelujah, amen. Loupi pen Hepa, kathangvah cheh uve. Ami Israel te gamtil gam kapeh le, napauvin ngailut kachate jong kapeh diu. Amun nalhun lou nachokhu lou pan o ahitai. Achungnung Pathen neitahsan ati. Aloupina lom lom Pathen in aphongdoh tai. Lungthim tate hijou leu chun kangailut kachate, kasah tauve ati. Hallelujah, amen. Loupi pen Hepa, kathangvah cheh uve. Hallelujah. Pa thangvahna ipeh uve. Hello, hello. Amasan hitobang damna phat pha eipeu Pathen thangvahna ipeh masa uvin. Kei le kajinun jong Pakai vahchoina dingin Chunggam ni lhumlouna ti chu Pakai vahchoina dingin hing sa hinge. Abul a pat nan sang o. Hello. kilen khom ding. Kanglou tuiveina gam, numa ilhun ding le, lhagao va igoupi khel soh ding. Kisim phat na, kiging jing un, nunga 30, leng bang louvin, sumkong sang som sang ja, hung ding ni a lai tai, sumkong in agoupi van lai tai. Pakai jin nang dinga, chenna in lungsim ta. Deimo a nopsona, insung beiya nahi. Na Pakai jin hoija, um ding nana dei jam. Hung in na Pakai kom mun thenga. Kisim phat na, kiging jing un, nunga 30, leng bang louvin, sumkong sang som sang ja, hung ding ni a lai tai, sumkong in agoupi van lai tai. Lupson toh gaman ve, meidil a go van ding. Lison toh gaman chu, intheng kilhut soh ding. Lupson toh gana le, sumkong in agou poi. Dalha lhungin na chonset jouse. Kisim phat na, kiging jing un, nunga 30, leng bang louvin, sumkong sang som sang ja, hung ding ni a lai tai, sumkong in agoupi van lai tai. Kisim phat na, kiging jing un, nunga 30, leng bang louvin, sumkong sang som sang ja, hung ding ni a lai tai, sumkong in agoupi van lai tai. Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoi la ngaitah eisahpeh ho hin, chukit le Bible chang eiseipeh unau teni chunga amaho jouse jal in Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Tuna ban ana chal u hitin, Pa Jamthang ama phat na pe masa pen u hitin, cheu phat le chun lasa ding teni, amasa Nu Chongneo hung kigong intin, cheu phat le Pa Thonglen hung kigong intin, tun Pa Jamthang ama phat sot lou ding minute 5 phat na pe diu hintin, Pa Jamthang hin phat ahin thumna ji chu, hapta masa chu aloinu hi bei ahin, chea chu phat ahin thum ahin, chea chu phat hung kipe ahi ti chu, mipi te ho het dinga kahin phon hin tin, tun ama, Pa Jamthang, Ama phat na piu tin, aman phat hin la jou jou le vahchoi la sa dingin, Nu Chongneo le Pa Thonglin, amani jong kigong pei pei ding. Hallelujah. Amen. Pakai phai. Pha jousen. Pa e. Tuna ka houlim ding hi, sei ding jong ka kiphalam in, ka sei kit lou le, i kipana thu hen lang, i lhasetna thu jong le, inkote, sopite, tahsan i chan khompite, GMFDI muna kikhop khompite, koma chu, i sei lou le koi koma ba kisei dam ti chu pha chomkhat. Kang in pha, contact pa chun, minute 5 ti hin. Ahung val jong le na lunghang hih u. Tu chungin gal a kijam in, i nup i da kibang in, Kangchup Chingkhong a kon in ka hung uvin, ka nu hi mi kidang ahin. Ration bu ne thei lou, melcha sa ne thei lou, dal ne thei lou, hichun relief camp a ka um thei pouvin. In choma ka um uvin. Phaichang bu jong chu atui loi tah hilou le ne thei lou ahin. Hichun relief camp a ki um le expel lut lou le hin. Achu in bahar a ka um u le. In chu nom tah khat a ka um uvin, in nei nun. In mun hi um uvin lang. Sum themkhat neipe uvin lang kei mun choma sum hol a ka che ding ahin. Gal kichai tokah ka hung lou ding ahi tin. Gal kichai lou ma la la October tarik kichai chun, an kote toh Mangal a thil tamtah an polut uvin. Keiho chu ka nu damlou jeh in eive ding chu Kangpokpi lang Moreh a kon mi tamtah ei, mi 10 lang ka mun le amaho chu ahung le thil keu an soh lou le umna ding, touna ding, gina ding, thahna ding jong umlou ta chu. Phat a chu pholou helou a, tahsa sei dinga, kei Haokip kei chu amapa chu kilung hi chu. In kol u kol sopi kihilou vanga tahsa chu. Ngailutna nei dimset mi ahi jeh uva chu. Sun ding ka helou phat uva chu. A gari a hi, a gari ni anei a hung a, ka thil keu ahet doh uva, hoilai mun ka jot ding ka het lou. Ei pu khu, ka lhun u le, khu min jong ka jah kha lou mun khat ahi. Ka lhun u, ka nu chu la sei thei lou dinmun a ding hita. Khu mun chu na jah kha lou, mi tamtah na jah kha lou ding a. Nai cha khat in, Thongkhului kiti ni. Khengjang sa, Gamphajang sa khu ahin. Manga jong ka mang tong kilou ahi. Hiche uva chun ka lhung tauvin ahile, amaho chu Lamka langa dinga het dinga chu, Pu Pa Ngari factory te khu ahi. Tua chu, Jubel khu ti ni khu 200 300 um. Tua chu ni si ai min Ngari asem. Keiho mi 10 val, kan sung mite chu kam kit lou le. Aboi, aboi ma la dammo che, dammo che. Ta chu. Tu chunga min, keiho chunga thilpha bol hi, keihon kasah jou diu thil ahipon ahi. Kadammo uva pen min hung veuvin, hoilang lang kakive uvin aphachom pon, JNK nursing home a jong kamu uvin min hung ve, hung ve jeng uvin. Phat in langa kache doh kit uvin, Champhai a chun kaum kit u le, jingkah nilhah min hung eive ding le, hung ve lou uva chu mi dimset jeng ahin. Tua chun ahithei kit lou phat in, District Hospital a kakichon kit uvin, chuang chun hung ve kit uvin. Nikho le phat lon chung kit nai, hung kitol tol le. Tulha, tarik 3 chun District Hospital a kache kit u le. Ama dinmun chun akhoh che, khoh che, khoh che tan. Damlou dem phat chun. Tarik 3 a kache u, tarik 8 in, tarik 8 in kahung doh uvin, tarik 9, tarik 20 jingkah, khovah masang pung 4 le minute 20 chun, ama chu ahinkho akichai tan ahi. Hitobang lom a gang dinga chu kaginchat lou ahin. Hiva chun janin kin umlou ding kahet phat in, kagel a kaile, gal kijam a, In mun jong hilou, i um lui na masatna jong hilou, amaho jong koi pacha kihelou chuva, Seiboi te nupa ni. Hichan gei ngailutna jal a i polut lhon a, chuva i houbung jong Tibe houbung hi kit ahi. Tibe houbung a um ding le, chuva ka loinu kivui ding chu amaho jah da dia kasei pon. Keima dinmun kasei. Ka nop lou ahi. Ahivangin i da do a min chechan gei ngailutna ta, i bol phat chun cha kom uvin in mun ka thum uvin ahile, in ka sa uvin. Athi dinga kima, amang dinga kima ahivanga chu in ka sah lou hi thei kit lou chu. Mi nai ti chanpi kim dam. Suh ding helou kei a chu. In ka sa uvin. Khonei teni kithopi kit uvin. Koi koi min hung uvin. Hiti chun. Ni khat, ni ni, ni thum kah chun. In pa chu atung doh uvin. Ahivang tu gei in, in chu ka sa jou pouvin. Ka umna mun chu asot behseh phat in keiho ka kiphalam uvin. Thang cheni chun, tarik jat ta. Cheni chun, ka kilhoh lut uvin, in jong, kot jong, window jong, latrine jong umlou. Ka kimoh lhoh lut jong. Cement, plaster kibol jong chu gol lou lai, ka lup pha jeng u. Hitobanga chu bana ka mi na in neipi bei a chu, tol thih ka bol kit u. Chan gei a chu ka umnau ahin. Ka gel a kai le ka mang tabang ahi. Athi ding kon chakhat chun ka gel a ka lung kidang in ka kichen ti lan ka in nupa hin la ka sah ji lon, lenkhom la ka sah ji lon, a chu phat le ka imut ji lon. Chu ka geldoh in, aum lou ding ta, hospital a kona oxygen kan bu a kan podoh in. Phat chun aum lou ding ka het phat chun ka jan taona ka mang in pung khat lang chu kana taodoh in. Ka lunghel in la, ka lungleng vai kum le Pakai hung leng ka lungsunga ti la ka sa kai le. Ka lungsim a in pilem khat hung um in. Chun amin lonu hoi nei chin jong chu akoma hem hin. Mobile a hin, kin nang ding in sang e, nom tah le hoi tah in ka lha chen ding van in ati la chu. Mobile a lhan aman ajui kin mang ong e hin. Chu ngai, ama che ngai ju ju a chu. Kichai hel ding hi, tang chakhat a hai tan hi. Hichun ka gel le ka lung thom ha vangin. Ahi tan dan chu ka vel a ka le, ka lung lhei sel in. Ka lung among in. Ahivang tu hin mi lhom te ka hiuvin, chanu thum ka nei in, ni an chi nei in. Khat toh ka mu uvin. Chapa ni ka nei in, alen pa hi Kol langa ka chin a, kei nei bia training a chi. Adammo pumpum a tu chunga hi, anu dammo a het phat a, an dal le, an lap kit lou ahi. Ale, sahbo koma ngaidam ang, chuti in kithum a. Ka nu ka vet, hei dam nu ka dam he ka kijen de ta thum le. An piu chu. Jana chu anu abei le tuna ama hung lhung. Tua hung dam kit lou, jana hung kidam, dam kit lou. Le, ka chanu tahpi ning chu aloipa ta hung kit le dam kit lou. Ka chanu neonu chapa gugu jong chu hung api bia kit le mang dam kit lou. Adam lou ngan ngan ka kisuto. Ahivanga chu. Ka gel a ka le, ka umna mun khu jong chu. Lhagao lama TBA ahi tia, ka gel a ka lha amun lou vanga chu. Ka loinu chu ni thum hi, jan ni lha thum hi lenkhom i bolpi uvin. Ni khat chu sel ni ati uvin. Nupi jouse insung lam sun in 40 le in nga tabang kahi uvin. Hiva chun, lenkhom bol uvin, anchang an choi uvin, pipi an choi uvin, lhamonna thu ho sei uvin, chule athi ni chun kong khu nei topi uvin, pipi an bol thei thei bolpi uvin. Hiva chun, akah le ka lungleng in, akah le ka lha mong kit in, min chan gei ngai lou a, an um da le jong leng tua hi. Hichan gei bol kham kham ka chunga thilpha bol le kei jong hin. Hiti ka lungleng leng ta di ham ka ti in. Lenkhom bolna va chu kei jong hin. Aja da di aja nom lou ding thu ka sei lou gel louvin. No TBA ho hi la na sa le thi de dun, khong na bol le thi de dun. I mun suo me ka ti le. Anui loi min. Adi e ti loi min. Keiho CRC ten la ka sa le, vel thum bek ka sa lou le, kihel doh lou ahi. Gang behseh jong lou, mang behseh jong di lou, aphai siu khet um hi khong vo jong la sa jong ka ti. He, nang le ta hem dan ang ding te mo. Ama khu, Hiche kho a khu keini hi, hilai a dinga, che dinga ka um lhon ahi. Abana nupi khat sah langa jong aumin, thum vang kahi ve, Pathen nambol. Nin taopi jiji diu ahi. Ahivanga chu amaho khun na, adem lou pi chu. Atahsan lou ding ham, athanop lou thu ahi a. Keini hung hi, ei support kit tho chu. Ka vangset le khat a ka vangset le, ka che le, ama hi, adua na jao, gari neo, ama gari neo a kahung jiji lhon ahi. Hitabanga chu, vangset le khat a kivangse jongle, vangphat le khat a kivangpha kit ngal in. Tua hi kei dinga hi, kalunglen le khat chu mihem hina in, Pa Pakhai tabang kahi. Pa Pakhai jong achang eita pallin a, volunteer, phat lou changa chia. Ahivang ama hi kipa pa jeng thei, la sa sa jeng i vel pa cha um ta hi. Kei sangin ahat jo ahi. Kei tu chungin ka ngui chet jengin, ni 10 val kahung kikhom thei tapon. Doctor le pu le i umpi le, chule bana, pipi ham la lha thei lou. Ama vei nunga jong mi hung hung jeng. Thongkholui kiti kho chu ja kha lou, he kha lou ngen chu. Abei nia hung chu mi lamto. Oh, heta hu lamto. Abang hita bonga hung va. Aulsa kai leng lunga. I hung hol lou, dimset na chu. Ei, keiho, ei ngailu hi chan geiya. Mi tam hitam ti kagel a le, keima imacha hilou beh hi. Hichan geiya, hoilai mun kamna mun jouse uva jong min, hin kithopiu, hin vet u, hin lhamon u. Tua jong, mi khat in ana potdoh in kahung le ta kei kikhopna che ding kahi, nilhah lang le hung kati chu. Ani sa hi hung jeng mi, ei vil lang le, in gu u ma hi na. Hijeh chun, jo chu kasei lou le, kalung na chim lou ding ahi a, tuna phat chomkhat chu kahin kithum a. I lhasetna thu jong inkote lah a sei ding ahin, i kipana jong inkote lah a sei ding ahi tia hi. Hitabanga chu nilhah khat jong tarik 17 nilhah chun. Koimacha ehe phalou tamtah lah dongsum a, kachate ho, katute ho, nga gol lang ho phat khat le, nei gol lang ho le, Champhai a khanglai secretary party ho ho sese chun, nekhom bol a Advent Christmas ahung man u chu. Kaleitol chu thil ho nohphah lheh lou lap lap a chu la lha uva, Christmas la lha uva. Chu thana, Advance Christmas ahung man u chu kagel le, kalung jong leng, langkhat a kakipah kit. O, koima het pha lou hilai. Thinglhang tabang kho a kicheng a, hilai tah Advance Christmas ahung man u. Kati le, kakipana sei jou lou. Pathen koma kalhun ahi. Tabang chu ahi jin. Thusei them lou kahin, kasei ding tampi kasei lou jong um intin. Kasei lou ding kahin sei kha um intin. Chu jouse khelna um le kingaidam untin. Amavang, nahon jong nin sumil hih uvin. Kei jong tua hi, kachapa khu New Zealand a che ding tan kol langa. Galkap a che kit ding tan. Kachapa khat chun, Kangchup lhanga duty a che kit ding ahitan. Kei le kachanu le chapang khat keiho thum bou kam diu ahitan. In khula amaho si toh le ong hen hun kit ding. Lunghel le ngum ding ahin. Non taona le thumna in geldoh un ti chu achaina a kahin sei intin. Seikhel seival um le kingaidam utin. I seikhah u nangho ding le kei dinga jong aphachom ding le Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh tahen ti kakipah e. Kipa umin hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pe masapen in, Pathen vahchoina dingin kei dia naginumna ti la hin sang. Bonchauva din Pathen huhpi tahen. Pathen vahchoina dingin, O Jesu, tui hing lui nahi ti kan sah doh ding. O Jesu, tui hing lui nahi, Calvary a tui hing chu. Hiche tui hing mang kit, natna bei jouse te dia damna. Damlou natna genthei thoh te hon, nahenga hin jot u chun, hinna le damna nape, tonsot hinna le damna. O Jesu, tui hing lui nahi, Calvary a tui hing chu. Hiche tui hing mang kit in, natna bei jouse te dia damna. Ale mitcho pinsol kengvai ten, nahenga hin jot u chun, hinna le damna nape, tonsot hinna le damna. O Jesu, tui hing lui nahi, Calvary a tui hing chu. Hiche tui hing mang kit in, natna bei jouse te dia damna. Malai leiya nalen lai chun, nanga kona damna chu, miho achan chi bang chun, keiho jong chan kanom ui. O Jesu, tui hing lui nahi, Calvary a tui hing chu. Hiche tui hing mang kit in, natna bei jouse te dia damna. Damlou natna genthei thoh te hon, nahenga hin jot u chun, hinna le damna nape, tonsot hinna le damna. O Jesu, tui hing lui nahi, Calvary a tui hing chu. Hiche tui hing mang kit in, natna bei jouse te dia damna. Hiche tui hing mang kit in, natna bei jouse te dia damna. Pathen loupina chang ta. Pathen vahchoi la ngeitah a isahpiu Nu Chongneo, chukit le Pa Thonglen, amani chunga kipa thu iseiuvin, amani jal in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chukit le Pa Jamthang jong, jouva hin sei chu, taona iman diu ahin, taona vang nakop uhitin, Pathen in lungmonna, lhamonna pea, laimuna thanom tah a hung panjin theina ding jong taopi kit uhitin. Phat abana chale tin tua taona lamkai ding pa phat hung hi ding tan tin, aman phat ahin kilah le, achai chan, kei vel din um talou a hin kilah ding hin tin, hiche masanga chun, jinga ikimanchahna ding u, jing thuphon um ding ahin, pung 7 a um ding ahin, janhia chu evangelist nu chun, thuphon kichai chai le lenkhom ding asei jep in. Hichu thuphon kichai ahile chun pung 9:30 lang hung hile lenkhom chu koima ijao talou diu hina. Gei ding dap ding ahitai a chu hiche masanga chu pung 4 le ikipat ding u, pung 4 a pat pung 5 chan chu changa mimal a lasa nom hon asah ding, pung 5 pat pung 6 chan chu, pung 7 chan chu lenkhom ibol diu ahi ti chu ikimanchah diu, ihet thei diuva kahin phon in tin, ihung lhun ding phat chu pung 4 hi ding ahi ti chu mipi hon ana heu hitin, anina a, laiya Pathen vahchoi la isah phat u le hin, Pathen thangvahna le vahchoina la bouseh saute ti hi request aum in na. Chea chu Pathen in jong ana seisa hin thuphon masa chu, nangho mihem lunggel a nala sem u, nala sah u aum tai ati hin. Chea chu mihem lunggel ho a kisem ho chu hilou, Pathen thangvahna tahtah bou, o loupi pen eipe ho tabang a na, Pathen thangvahna bouseh seh hi saute ti hi avela tepna kahin nei hin tin, lamkai ho a kona jong hi in, Pathen in jong ama taina sei hitan, ama ivahchoi uva ithangvah u chu ama kipana pen ahi jeh a chu, la dang dang Pathen la gel gel hijongle Pathen vahchoina pa bouseh, thangvahna pa bouseh saute ti chu kahin tepna hin tin, ti chu hin tin, tuin taona lamkai ding pa, Pa Haopu, Joljam Haosapu ama Pathen phattheiboh chang pumin phat mun lo dingin kouvin, chukit le achaichan gei aman phat hin kilah ding hitante. Hallelujah. Amen. Pathen in nalah uva ding kit thei dinga damna pha eipeh jal un, nangho jouse jal le Pathen jal in kipana sangpen kaga phong in ahi. Chubana tunia ding thei dinga lamkaipu hin lamkai ho ahiuvin, keima hatmo pen hijongleng adeisah nau eichan uva, hilai muna ding thei a eikoi amaho Pathen in phattheiboh intin, hitabang lamkai kitup tah inei jing theina diuvin Pathen in imakho uva eipui jing tahen ti jong chu iga seidoh u hintin. Kei tukah sung chun kahung hapan jou pon. Tarik 6 ni chun Mizoram a kache in, Rehab Center a kakoi ho vil in kache in, kachaten, nang nache lou hel ding ahi, gam khuchan a nache a lampi jong nom lou, nahung lel ding ahi, eitiuvin. Pathen in eipui ding ahin, mi hitabanga iga koi ho chu, kei jong amun chu kaga pha a, amun chu kaga vetna, katahsa tah a toh, amaho toh kaga kihou ding chu katup ahi, katin. Hijeh chun amaho koma chun kaga che in. Jan khat tobang chu igih lou le, jan a kilhung ahi jeh chun, jingkah a kimupi ding ahi jeh chun, jingkah a kahung kimupi uvin, mi khat jong kapoh be kit uvin. Khat kahung koi uvin. A insung boi khat, aphat ta dinga kigingcha khat jong chu kahung lepoh kit uvin. Hiti chun, apet pen kahung kile kit uvin. Kei a lel dinga eiginchat pen pau chu ahat pen in kapang in. Kalah uva loipa khat kapui pau chu agenthei lheh jeng in. Ama jeh chun an jong kahung ngol uvin. Iloipa an ne thei lou ding hon jong an ngol taute katiuvin. Pathen ni jingkah pung 5 chun khovah then then kahung lhung uvin. Hichun, ajou jou in, Golden Jubilee ka mission uva kaman kit u le hilai kahung pang kit thei lou. Adang danga maicham a, thil dang danga kapan le jan hi, jing chan jong chun, jan hi chun kahung pang kit thei uvin. Hitabang chu tukah chun nalah uva kahung pang thei pon, atamjo, kalah lah chu kahung pang thouvin. Hijongle, hitabang, hilai muna hi i um a, i um le anom in. Nalah uva ka um lou jongle, kalunggel ahin. Alhangai mama khat na, hiti chun kanei in. Hijeh chun, nangho jouse hi, abang khat in i houbung ati jeng jiuvin. Houbung vang chu hipouvin na, houbung jouse kigom khom ihiuvin. Ka ginchat lou hel jong lukhuh neo kikhuh ho jong hi ahung jing kei u nei le, agucha khat in ka kipana ka ga phong jin. Hitin mission jouse i ga um uva ihiu hi, Pathen vangam ati chu hitabang hin hiding ahi in na. Chitin namtin kimna mun, nang le kei kiti kithetna umlouna muna i kigop khom nau ho hi, vangam umchan i ga tho khom u hi anom in akidang in ahi. Hichun, taona hi nivei man dingin kahung kigong in, taona man ding kati jongle kahung sei, kahung sei in. Taona mang jeng theilouvin kahung um kit jin. Hichun amasa langa pansah ding kanom in. Tuna taona i het diuva kadei ho jong hi, nalung lam u hin dinam ti jong hi kakigel le, ajole kaphon phat le, anunga vang khu kitomona lang hung kit ahi. Kei taona het ding ho hi mi kitom, i melmateu kitomona ding, eido ho kitomona ding, akitomo le amaho hat lou, i mite ho chu eiho langa hung thei ding ahi jeh a chu na. Hiche ho chu katup jin. Hichun, i Meitei, i melmateu jong i taopeh u le tua, janlai jenga jong chu mun khat na kikap to kit nalai uvin na. Boi a boi jeng ahi tauve. Ahinla, i eu lou hel diu ahi. Amaho umchan chu eiho langa hung kitol mo ahi kit poi na. Hijeh a chu i eu lou diu, Pathen koma chu, Pakai, nei kithopi a melmate amaho le namaho na kidousah a, keiho eidou louva um hi nangma jal ahi ti chu Pathen koma i kipa thu i sei joh diu ahi. Hijeh chun tuni nikho a hi i vangpha uvin, eiho jong hi sei ngailou te kana tin, sei ngailou te ihiuvin na. Sei ngailou te Pathen angailut chate, lhagao a ngailutna cha eihisah pau hi. Migilou hitabang lom lom ahi kati kit le, chapa va amangpa jong chu. Anei jouse, amanchai kei, anop nop ma hunga, apan angailut kit teitei le. Na, eiho jong hitabang ahi Pathen in, ana tohgonsa khat chu aum jeh a chu, gilou hitin, phalou hitiuvin, sei ngailou in, tuchan jong hin, sei ngai pouvin na. Hijeh chun, sei ngailou te, Pathen koma chu Pakai sei ngailou te kahiuve. Ama hung um phat le, sei ngailou te chu, sei ngai chate ihung hi diu ahi ti hi, kinem lel pou tin. Haosa lampang hi, eikou khom niuva chun, kidang tahtah jong chu eiseipeh uvin. Hiche a hin, kei, hiche Bible lekhabu khat chu ga simdoh ing katin. Amasa penpen chu kahung kichoi in. Page 18 na chunga. Apu apau in keiho dinga eilamdoh peh u gam in akigel uve. Hiche chu apepa keima geldoh talouvin, keima douna in amang tauve. Hiche jeh chun nagam u mol le lhang nangho dinga kana, nakanau asoh tai. Tunin nakihisah nau, nagam ho jouse namitlhiuvin achup tai. Khatcha keima eigeldoh, lunghei a kisih, kisih a geldoh, nei, geldohna nei khatcha, geldoh, iti kamun jong hi, geldohna nei, apepa keima, nageldoh deh pouve. Hiche ahin phon a hi, ken Chief Association langa kakiloikhompi ho langa jong chu, kahoulim a ahile, taona kaman jongle, eiho haosa ho hi Pathen in eikolsah u ahi ti ikigel u ngai e. Kapu kapa khanga gam ahi ti pa ilungthim uva ikigel pau hi, ipu ipa khanga ana pepa chu Pathen ahin. Pathen eikolsah u ahi. Ken kajite kachate koma, kamoute koma jong, acha vohcha hilang, uicha gancha, loi le bong hijongle, hiche ho hi Pathen eikolsah u ahi na. Pathen anop phat phat le lah mang thei ahi. Haosatna khosunga vaipoh kiti jong hi Pathen in mo eikolsah a, anop phat phat le alah manga midang apeh jeng thei ahi. Hijeh chun hiche hi eihon ilung uva igel diu chu Pathen in eikolsah ahi iti phat le Pathen chu kihemil lou, kisumil thei lou ahi. Hijeh chun keima kapu kapa gou lo kahi tia ikigel a, bang khat chun isum a kichoh a, gam le gou kisem a, kho le veng kisem a, iti dan a, hita chu igel ding ham ti loi jong aum e. Sum le pai a chohsah thei pa chu Pathen ahi na. Hiche chu ngai ahin. Hijeh chun kei jong hi, khosunga chun, khosung mite koma jong kana sei jin. Khosunga hin Pathen in eikolsah, anop phat phat le lah mang ding ahi na. Anop phat phat le lah mang ding ahin, ahin Pathen lung ito uva ahile, Pathen in sottah a khang, akhang a jong eipohsah, khangson chan a jong, khangson kit chan a jong eipohsah diu ahi. Pathen lunglhai louna, Pathen in gam chu agam, napu napa teu kana pe ahi ti hi na. Eiho a ikigel gel nalai u le, ichateu jong jong hi Pathen in eikolsah ahi chu na. Eikolsah pa, eikolsah chu ichate jong hi Pathen in eikolsah ahi tia igel phat le Pathen loupina chu pot thei ahin. Eima a mong mong a ikigel phat le, i u le nao toh jong kitoh thei lou ahi. Hijeh chun, hiche chu ahin, hiche kana taona jong ana hin. Chule Bible dang khat jong kaga sim nom in, Jeremiah bung 2 chang 7 na hi, lou masoh le gamga pha ne din, gam pha laitah a kahin puilut e, ahinla agamsung nasuse gam un, kapehna gam chu nasuboh tauve. Haosa hon, atamjo hin haosa hon kisuboh kiti le dih pen ding ahin na. Khomite chun agam neite ho hin, Biren in khatvei chun ahin bol in haosa chacha mat ding ati chun, kei chun, hiche chun abol jom ahile vang chu, kani lei kha chu bai pen inte kana tin. Sepai khasah jong hithei lou, thingnoi khasah jong hithei lou, mipi ni kha jong le hahsa hi. Api pen a chu ahaosa teu chun, kagam sunga kani lei kibol thei ponte ti pang ngam hang haosa ijat ham khat kinei hen lang hile, iti kibol thei diam? Ahinla akhoh khat vang chu thingnoi phabep khat um kit in, nabolsah lou ahile, naneh ding ahi ti um kit in na. Hiche phat chule, hiche a chu kilep, amaho toh haosa ho chu toh kihoutoh ham ti thei khat na um kit in na. Hita chu abol phat ule, haosa ho chu, haosa ho lunglam hi chu u. Mi ein bol hih jongle lou a gabol uva ahile, alak alak a kimu thei chu na. Hiche chu iti thingnoi ho jong chun, amaho joh in atil u dem, haosa ho jong in kitil ngat khat ham, ti jong chu geldoh thei ahi na. Hiche ding jong chu, thingnoi jong chu um chu. Hia chu, hitabang chu hilou dingin, Pathen lunghanna ichuh pau hi, hiche a, haosa ho kou ni jong chun, nagam u nasuboh tauve ti ahi. Nagam, agam theng chu nasuboh uvin kakidah e ti jeng ahi. Pathen kidah a i um phat uva chu, Pathen in Biren ahin til a, eiho hin suhgenthei le, nagal chu keiman nangho kakouna ahi tile, nagal diuvin taotah un, hilai lekhabu jong hin akisun in na, keiman kahe nai tile, taolou ding, galte a dinga, gal jo theina dinga kitao tao a, gal ahung phon uva chu, melmate gal a dinga taolou ding ahile tia in mai langa potdoh loi jong kium chu, hiche pehna chu ken mi kahet chu. Ahung phon a chu na, lunghang u. Ikipah diu chu la, nagal diuvin taotah un atile, keiman kahe nai tile, aman abol ding ahi tina hi chu na. Iti dan a chu ija, hiche chu kadat thei poi ta, jam kit, ahile nang gadou o kitile anom dem? Meitei khat cha bon kathat jou lou ding khat na. Hiche chu ahi, hichun ipi pi hile, hatah a itao hi apoimo pen ahi. Ajo lang le mitlhi a itaona ho kahin sei ding ahin. Inui jat jong, inui mai thei u ahin na. Ilah uva hi, ikanau ho jal a hi Pathen in eilungset uva, namitlhiu toh nathisan u kalhehpeh ding ahi ti ho jong chu ihesoh kei uvin na. Hiche ho jal a chu, hilai a um ho sese jong a, kache ngen ngen kihi chu. Kei ti, kei hi kakisum thei deuvin, mi lah a kaha kaman pon ahinla, kamitsan leu leu a hi, kakithih jing ji ahin. Hisanga khoh pen chu Pu PS. Akache dan dan hi kidang. Evangelist nu khu lanu. Ahung hamdoh thima, lunglut thima, ahung tao kit le kap hi kit jing. Hitabang kache mong mong hi iti jong ikisunpi diu ham? Akanauva hi inampiu dama, akajeh uva hi hitabanga hi ium thei u hi ti pa hi loupi pen hiche chu kakipana pen ahi. Ginchat loupia, Doctor Hekin jong khu na. Thuphon khat, thuphon a khu hung lut in tin, ken kana vet lhih ji chu. Thil khat ahin phon phat le kipana ding, phat le kipa behseh in kap kit ji chu. Doctor jong khu ti kache. Ikanau hina, ikinemkhen nau Pathen a, itaonau ahin. Hezekiah hitam leng le Amoz chapa themgao Isaiah jong chu alungdon phat uva, panpi ngaiya kap uva na, atao phat uva Pathen in agalteu, melmateu asatpeh ahi. Amaho pang le hila asatpeh jeng ahi. Eiho jong hitabang chun hinalai le kati ji hi chu. Abang khat in hanem in kinem in eiti uva. Kakidep lou le hiche ana bol thei pa chu. Tuna kahoupau jong hi ahi kati ahi. Tila bol thei pa chu tua jong hi eiho lah a abol thei mama e ti itahsan u, itahsan jeh uva na. Tuchan a idin jou ahi. Hilai muna tao hon, amaho gal jouse jong, amaho dou dan in akisei uve. Ahi mong mong hi chu. Ahivanga chu amaho ngaima di behseh chu gel dau tina. Hilai muna eikouna muna, taokhom dinga eitina muna, Pathen thupeh chu, Pathen thupeh jui kiti pa chu Pathen lunglhaina hi chu. Kanu kapa thusei bon kangai a, kanu kapan akipah a, acha chan gei jong eithapeh thei ahile. Tuni nikho a jong hi, eiho jouse hilai muna kineosah tah a mitlhi puma itaonau hi, Pathen in hun khat le achai thapeh lou ding, ikipanau double double a sang ding ahi ti pa hi eiho jouse hin igel uva ithaset lou diu ahi. Hichun hatah a pan ilah diu ahi. Hichun kei hi kakisong ji pon, ka Bible chang Pathen koma kakiphinna pen khat chu, ka Bible chang chu khatvei hin sim kit ing katin. Labu 106, chang 4 chang 5 na hi. Ajeh chu kakison jou lou jeh ahi, mi hamphatna khu Pathen koma kathum ji ahi. Kei alim um ahin na. Ichoi hi Bible hi themcha khat khat a kikhi na thu hi. Labu 106, chang 4, chang 5 na hin sim ing kate. Namite napanhu teng neigeldoh in Pakai. Amaho nahuhhing teng kei jong neipansah in. Namite hamphat neimusah in. Nagou lou mite kithangatna a anopnauva neipansah in. Naho jouse, aja kati, kache kati ho sese le na. Pathen alunglut tah a lam a, lunggil tah a vahchoi la sa a um ho jouse, hiche ho jal a khu, hiche ho khu hamphatna napeh teng le kei jong neipansah in kati ji ahi. Hijeh in Pathen in kataona jong asangin, mi hamphatna lah a jong khu kei jong kana jao ji in na. Hiche ho hi igel a ahile, itao dan jong hi, itao dih lou ahile ichunga ki-e kati in na. Tao dan jong hi geltoh ngai in, mo tao tao le ivangset theina jong kitaodoh thei ahi, kana ti ji in. Hijeh chun namite napanhu teng neigeldoh in Pakai. Mi hamphatna jong chu kikoppi thei ahi. Pathen alung alhai ahile, amelmate toh jong, imelmate toh jong eikichamsah thei ati chu. Melma toh kichamsah thei Pathen chun, navetda mama, na-engbol mama ahilou le nasugenthei mama khat in nakichampi ahile, iti kipa um hitam na. Pathen in gal eidoupeh kiti chu hiche ho jong chu hung pang kit ji ahi. Pathen in eikithopina jong ihetdoh ngai in, Pathen koma kipa thu seisei jeng ding. Hilai muna hi ilamkai ho jong asin, Pathen thangvah ding, vahchoi la sah ding, taokhom ding. Hiche chu itaokhom nau pa chu na, hiche chu athupi pen ahi. Kei tumasang vang vang a chu kakipa behseh jeh a chu, itao le katao chai paipai jeng. Nangho kanga jou ji lou. Gal neidoupeh jeh un jong kakipah e tile kipah ta. Adang seibe ding chu ken kahe nai tile, kahe nai kati hilou ham eitile, kati kit le kasei ding jong sei ngam kit ji lou na. Min kahe nai tia, inop nop chu kasei sei jeng jong chu dih thei kit lou. Hiche chu hijeh a chu, keiman kahe nai ti pa hi itahsan u ngai hi. Hiche pa maimai a jong hi, itao ahile na. Itiham khat na, kalunggel akisuh deu lou ti da, kavang, kakigel lhop thim phat le. Nang keiman kahe nai nati hilou ham. Ibola tua hi nahet lou ham ti ding khu kalunga hung um in na. Hiche chu sei kit popo leng. Aman ei-oimo kit ding chu kagel kit le kasei ngam ji pon. Hijeh chun, kahe nai ati pa hi athu athupi ahi. Namelmateu a dingin tao hih un. Lhagao mangthah ho dingin tao jouvin. Adeipi pen chu haosa ho dinga jong chu nagam pumpiu sangin namiteu chu lungset un ngailuvin, khotouvin ati ahi. Kakingaito phat le iti khoto ding ham ti ho hi kagel jin. Inkoteu Naga te toh ikiboi lai uva chu, hiche a pat a chun jong Pathen koma hin agaljam ho sese nikhat cha lhung ding hijongle ti chu kana gel in, kana tin, khatvei jong chu kana seitan. Tu chunga jong hi ahung vailhung a um ahile, ama chu jan khat geh ding hijongle kipah tah a vailhun ding ahi. Availhun a nanop lou le, ajam in Pathen in napansah le nanop diu ham? Kei vang kanom poi. Kei vang mi vailhun in Pathen in eikoi hi, mi vangpha pen a kakigel ahi. Nangho jong mi vangphan kigel un kati ahi. Tua galjam ho, ahung jam ho, in a lou kihal a um ho jouse jong hi, tu pet na in ipanpi thei phat u um ahi. Napanpi nom phat u, ahung kikhel ding ahi. Panpi nom jongleu chun phachom taponte. Tu hi phat ahi kana tin, kho le vengte ho jong kana tilkhouna chu ahi. Naga gal laiya kasei chu, mi hi iti hausat abol a, kei hin iti hausat kabol a, kei hi kahiti genthei ham, kana ti jin. Kei kagenthei kakisahna chu adang hilou. Eiho hi, adeh a, eiho hi kho chen khat, kho khat a ichen le, kum ahung lhun ding khu le, October ahung hi pat na khu, kei boi pan ji kahi ta chu. Hung mun chom a chen ding lunggel hung nei kit tave taona. Hiche phat khu le kangaito a kalupna hin lang kangaito na khun, koi hitabang lunggel chu nei chu aum dem, iti alungthim chu kaga het thei dem ti chu, kaga len ji chu. Kaga len ji a amaho chu kaga houlimpi phat le, alunggel ho chu kahet na. Alunggel ho kahet ji ahi. Chule, go a juh thim a, go juh sot thim a hijongle, koi hi anchang, an hon ding neilouvin um, aum kha dem ti ho hi, ei kiche hen lang hile, doh tet tut ding ahin, ti khat na khu. A in hing ho ka phone thei, ka phone a, ahilou le mi khat ka sol a. Aginchat lou ding pen u khu. Chen lang, anchang bel u koina chu nahon a navet jeng ding ahi. Ven lang, ibola navet, thil khat kha, i khat ahi, tin lang adoh jongle, seidoh hih in, katin. Hitabanga chu, kana boipi ji. Hitabanga chu kho le veng chu Pathen in eikolsah ahi ti ikiletsah louna dinga chu Pathen in eikolsah ahi. Ivetkol dinga eihin koipeh ho jouse hi, mi khat in mi jouse lunglhaina vang chu kibol thei lou ahi. Hijongle akhoh dehset, agenthei dehset ho chu, iti ham, en kineh a, aman, ngol a ana um kha ding chu, hiche chu kadou thei lou ahi. Tu chunga hin, galjam ho lah a hin, kachanu teu khat, kachanu khat, ilanga Salem lama khu, ilama khu, ipi ta, brick field la eikoi uvin. Hichea chun ka an honna ding gas book khat beh, nei ngaitopeh in atin. Ka kingaito le, mi dei mi ngaipehna chu um hih jongle hol a gapeh ding ti kache vengveng a kagapeh. Ale, ahi khat a stove ho khu nanei hinam kati le, min eipe nai atin. Hitabang chun, ale, ajou chun khat in athum kit in ahile, tuchan kapepon, ama koma chun hung kilah in. Ken gas kanei a, ken an gas a kakihon a, nang na in na lou hung kihal a, gas book khat, na lhangaina, nathum chu, kapeh ding ahi hung kilah in kati le, kakiphalam e tin, tuchan hin hung lapon, kiphalam in hung lan kati ahi. Hiche chu igel u ngai dingin kagel in na. Lungset um ahi, ikingaito ahile. Atahsa bep bep ahinna bep bep hung jamdoh ho hi. Tua ajam lou sese hin, thil themkhat beh a ikithopi u ngai ahi ti hi. Tuni nikho hin, hilai a hung khom lou hihen lang, Lai la ve ho hijongle, ipan theina chana, apang mi tamtah ihet lou, igel lou lam tah khat hi, apang tamtah um chu. Kihol hen lang le, haosa ho jong hi, hilai mun, adem chu, hilai mun a nache lou diu hi ti jong tam nave ta. A support jong atam atam kit chu. Agu ana. Ama hung nom lou, support jong tam ahi chu. Ahilai mun haosa mang khat, ka khuva thuseina phat eipeh uva chu, mihon hilai mun a hi che lou dingin haosa hon akham uvin. Ken vang, ache lou dinga jong kakham lou ding, ache dinga jong kasol lou ding ahive, kati ahi. Ajeh chu kisol hen lang hile, adada neisol hen ati diu ahin na. Keiho chan vangpha chan ding khu namu phah lou diu ahin, amu nom nom chu nahung jo diu ahi kati ahi. Hijeh chun, nanghon hilai muna, Pakai Jesu jong chu Juda te leng dinga hung ahin, Juda te a dinga ti ahung chu. Hijongle Juda te chun thilha vop ahisah u chu. Na. Hiche, hiti tobang banga chu tua jong hi, thilha vop hon Pathen, Juda te bang banga chu eihon jong igel pa hi gel pou te kati le. Adem tahtah ho chu, angainom pouvin na. Bible ho phet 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 jeng uvin. Kei jong kamu mo jong chu ahipon. Kei jong chun, ga tenga chu kasei ahi na. Hiche, isei keu chu hilou a, anatoh a jong chu pohdoh ngai ahin. Hilai a, eina phutna pa ho chu, haosa jong chun, khosung vengsung chu itobanga, ken gam le go, kani lei bolna ding jong chu kanei pon, hon lei bolna ding bou ahin. Kani lei bol chu gam theng lou ana ti pa chu, hiche ho lah a jong chu, ipi ham, ibol ding umlou ahile, amaho jeh a chu agabol ho jong khu kham dam kati kit le, iti ding ham, nahon naphal lou diu ham kahepon. Kham lom lom ding chu pha ding ham, eigam a bol lou nana chu na. Kham ding pha nasah na. Ka khuva khun adang jouse abei tan, mi khat kahet khel lou ahile, mi khat vang kahe in. Kidang tah khat ahin, ama chu mi Aadhaar card jong, Pa Chamlhun in number 660 ahi tia ana suhkoi lah a chun apang ahin na. Hichun seihah tho ahi. Hiche seidoh dinga vang chu kei kapang thei poi. Kahetnan jong ajou pon na. Khumi jongle kangkang a akham ding dan chu nin kithopi uvin lang, ken jong iti kham dam. Damdoi ne ho sese le ajoh sese vang chu, nachateu ajoh ho jong mun chom a nakoi diu, rehab center a nakoi diu ti hi mun tina hi, akoi jou lou sese hi kapoh kit uva, TNT a kakoi u hi. Hitobang chu ahin. Tua kahung pohdoh kit pa jong chu, houin a thusei ding lunga um tenten phat kapeh ding ahi kati le. Ama jong chun, aseidoh nom tenten, aphatchomna ho chu na, aseidoh nom ahin. Hilai a itaona gao ahi, ti chu kaga phondoh ahi. Tao ding kati phat le kitao kit thei ji lou hi, ipi le. Khatvei chu bol tao phat jeng hiti vin. Khatvei taona ibol jou phat le, kamounu jong la khat eisahpeh ding nakiging hen lang. Tua a khatvei taona iman diu hi. Haosa ho dinga na. Haosa ho dinga neitaopeh diu ahi. Ngaidam neithumpeh diu ahi. Haosa ho chunga hi Pathen lunghang ahi. Nagam u nasuboh tauve ati ahi. Na, hijeh chun ngaidam neithumpeh leu chun Pathen in eingaidam ahile, lungthim pha, lunggel hung kikhel intin na. Hiche phat chule hung pha ding ahi na. Hilai muna hung ding jong kham ho jong hi haosa ho, pastor hon atil uva, haosa ho hi til nop la um tho na, khat in asei jongle, ipi ham khat aga pachat na um til lai le, akham u le hung thei talou na. Ahung nom tenten a hung theilou mi tamtah um ahi na. Hiche ho kabol ho jouse chu Pathen koma ngaidam nei thumpi uvin ti chu. Amasa hiche chu khat hintin, haosa hon Pathen dei banga vaihom theina ding un jong taona ga manpi kit hitiuvin na. Pathen helou va vaihom kiti chu Pathen lunghanna kisudoh bep ahi. Liusah ding, pansah ding, ahilou le kinahsah ding, sum le pai muna ding, khocha, khomite ho jouse jong chu kivahna man thei ahi. Job kahna bon kivah thei u le na. Keimang chu job kahna chu kana seitan. Job card, material cost ahung tam thim ahile, meithainu in sahpeh ding, sahdoh teitei ding ti chu kana lunggel ahin. Meithai kakichai kati le na. Meithai chu kakichai in. Athumna a chun, gamsunga thenglou, kani lei hinlang, ju jong, nangho chun nahet, kei sanga nahet joh diu ahin. Kei khomite jong sumlo a che jeh uva chu ken jong kahet ahi. Singngat langa khu gamla a ju ahon uva. Hiche a chu alha lha, ahapta hapta cheng hiu chu. Hiche ho jong chu haosa ho pan la hen lang, ka gamsunga kei a jong ana bol e ti thu kaja in na, gom langa. Kaja ja a chu kache uvin lang kakhol uvin kati le. Abol hile kilom e, alui tai ati uvin na. Ihelou kah jong ana kibol chu na. Kei chun la o, mi koma sei leng. Hiche ho chu aumpoi. Aum e eiti jongle aumpoi kati ding na. Ihelou kah kah jong ana um chu. Singngat langa keiho khote jong nache talou diu ahi kana ti in na. Sum lo a nache talou diu ahi kati in. Sum chu tam ahi chu. Hiche a kapan chu jana jong, suna jong hita chu pan nalah uve na. Hiche ho chu aum in. Kani lei jong, haosa ho hin. Ahin kha di phat le, eiho jousen kithopi leu hen na. Thingnoi min kithopi tin government lah pangsa hin na. Hiti chun pan la khom leu hen. Haosa hon chun amasapen a pan la ngai hi na. Hiche chu abol theina diuva chu itaonauva tunin haosa ho. Haosa khat hina dol a chun, ka haosat chanpi ho jousen. Hiche ho lunggel phalou, iti ding ham, amaho dinga chu apha hin. Aphalou Pathen a dinga chu aphalou hin. Hiche ho jouse chu alunggel a um khel theina diuva. Hiche tuchan geiya ana kibol a Pathen lunghanna ichuh nau ngaidam nei thumpeh un ti chu tunia hi ingaidam thum khom diu hin tin. Hiche chu itaona diu hin tin, lasa isa jong um talouvin, ibonchauvin, tua kasei sese chun hetnau chu na, haosa ho dinga, haosa ho a dinga ngaidam ithumpeh diu. Haosa hon khosunga Pathen hetna vai apoh uva, hilai muna thuphongin aphona, namiteu ngailuvin lungset un khotouvin atipa chu, abol theina diuva chu, haosa ho lungthim chu sukeh hitiuve, tao hitiuvin, tunia hi isuh diu ahi. Hiche chu hin tin gamsung athenna dinga chu haosa hon pan alah u ngai hi. Hichengse chu taonan gamang hitiuvin, tao chaina, kei pha, tua itao khomnau achaina pen dinga, Evangelist Mangboi, na? Mangboi in taona khum khahna chu eimanpi in tin, jou phat le ka phat chomcha kaman kit nalai tau tive. Aloupi pen. Hallelujah. Hallelujah. Pa. Kuki Jiucha vaihom vaipuna thupi tah British government a kipatna nangma neichan ho tuni chan geiya nei korsah jing jal uvin kipa thu seijin namin loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Haosa tamtah nangma geldoh lou um jongle tunia haosa khat nangma thusei thei le khochaga ngailu thei haosa pha jong nangma neipe uve ti kamu jal uvin nangma kathangvah uvin. Tuni ngaicha tampi um jongle, haosa in gamtheng napeh ho, kasuboh tauvin, ngaidam eithum peuvin ti o. Hung ginga ngaidam thum thei neikoi jal louvin nangma kathangvah uvin ahi. Chule Pa, haosa tamtah khosaga ngailu talouva, hinkho mang ho jouse taona kanei peuve, lungset tah in nangma ngaidam in tin nakoma katao uvin ahi. Gamtheng napeh ho athenna bangtah apouva, nangma ngansena bangtah kho le veng gam leiset le acheng ho jouse, nangman ngailu thei lungthim thah nangman napeh din nakoma kataopeh uvin ahi. Kataonau lungset tah phatthei neibohpi diu ngaichatna, huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen. Paomi, tun kamounu Lucy in Pathen vahchoi la khat einsahpeh hen lang. Phat chomcha inei nalai uvin, chuchung chun chomcha khat aman sah jou phat le khat ti ti. Kachapa aneopen pa aloinu ahi. Hello. Pathen vahchoina dingin deisahna ti la hin sa inge. Kachihman neilhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Kathipman neilhonpi ding hile, kei sanga thimjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei neiman hi. Kaluthao neinun, kakhonna dip letsa. Kaphatman neilhonpi ding hile, kei sanga phajo mi tampi aum. Kahaoman neilhonpi ding hile, kei sanga haojo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei neiman hi. Kaluthao neinun, kakhonna dip letsa. Nei ngailutna twi bang long, alhum pen e chu twi chu. Kei le ka insung mite nei donsah un. Na topsangte koiman sunem jou lou, na panpite koiman dou jou ding lou. ngailut chate, deisahna nei chan uve. Loupina Pathen chang hen. Kipa ume, Pathen vahchoi la isahpeh nu chunga ikipa nau sangpen ga phong uvin. Phat chomcha bou um tan. Ka seinom tam jongle sei tapong katin. Na ngainom diu jong ka koi khat jong umin. Ka seinom lou ahitai. Ka mounu toh ka kihou nau thu jong chu seileng amanu chu. Aloipa a hi, alaipa hi ka chapa neopen hi. Ka chate lah a jong afel pen ahin, Bible jil jong ahin. Hilai muna hi ka puilut jou lou nailou ahi. Ama dinga hi, hilai muna hi taona hun sea ka man ahi. Bible jil hoi na ngol dehset uve kati le. Midang la kisei ngam lou ding ahi. Icha khat ahi jeh a chu na. A Bible sanga hi aneipa hi nei ngai ahi. Hiche Bible gajil chu themna ahi nai. Asunga um jouse jong het ding ahi nai. Aneipa het hi poimo ahi. Hiche pa chu ahi. Ka mounu toh ka kikah lhon themcha ga sei kate na. Na ngainom thei diu. Ama hung lhun til lai in kei mo thum ka suto na hile. Adang ho a ding sei dang katin, ama um jeh chun ga sei katin. Moute hi hung chen le, cha le te hung nei le, chom chen ding hung thanom ve tau na. Na ho jouse jong nei u chu na. Alunggel chu ka het phat na chu Pathen koma taona ka man a. Pakai, alunggel ipi ka bolpeh ding tam ti khat chu taona ka neipeh in. Achunga nu jong ka tao a, Pathen eihoupina um. Ama hi aneopen in ama hi a Bible chang kahin sim ding. Ama dinga hi, ka Bible a jong hi ka jih jeng ahi. Lucy in chen ding thu. Thuchih Proverb bung 24, chang 27 na hi. Khat na chun, hiche toh kibang pon na, hiche hin, keiman hin. Hi keiman a hi kamu hi jeh chun keiman a hi kahung sim ding ahi. 27. Lou na kibol chai a, na kivah hing mong ding, na tahsan masang sen, in chona achom a chen ding ngaito dan. Bible chang hiche mong mong hi kasim, Bible hi kana sim jing ahin. Ahinla hilai mong mong chu kasim kha lou. Ka Bible kaphoh ahile hilai eidonbut in. Hijeh chun kajih a, Bible chang hiche na baihat phat phat le hiche dungjuia hi kabolpeh ding ahitai. A Bible chang chu kapeh e. Chomkhat jou a hi kabaihat tai tin. Abaihat tah le tai in kasahpeh a, choma kachensah e. Hiche chu themkhat nahon, nataona hon neigeldoh diuva, aloipa jong hi, hilai muna hi, adang sese hilai jong kapuilut jouvin na. Chang 5 chang 6 na hi kasim nom e. Mitlhi puma muchi tuten kipah thanom in aga kilou hen. Chang 6 na, kap puma muchi tua vaikon chu lhoga pon kipah la san hung kile hen. Kap puma, mitlhi puma muchi tupa chun aga chu kipah tah a alo ding ahi. Ajeh a, Kache kati chu na. Kache khat gasei inge katin, phat ichai diu ahitan. Ka unu loipa khat chu, ama chu hoi behseh lou ahin, upa ol den ahin. Kikhopna taona imansah le hung kap paipai jeng. Akah ahile melse dehset. Kanu khat vang chun amit ha sinsin a akah le vet ngamsan ahipoi ati. Akahna mitlhi houbunga taona mana akap jing pa chu, achate chu service hihen lang, hou thu lama hijongleng manthei tah ngansena hung umdoh uvin. Hiche chu kagel a ahile, tuni nikho hilai muna jong ipu PAC in atao popo le kap jeng na, hiche chu kalunga hi kilang ji ahi. Evangelist nu jong hung tao popo le kap ji, adang ho jong hiti kit ngen. Pa jol ji hile, hiche microphone hi anehdoh lou bep cha kibang e. Atha pumpi, angaito pumpi chu asei a, takho abol le na. Hiche jong hin genthei a kisah di dan dan kati ji le. Ajeh chu ihinna pumpi, i-o pumpi, ithanei chun chun a chu Pathen vahchoi la sa, Pathen vahchoi ding, Pathen thu sei ding ngai ahi. Hiche ho hi kamu phat le kei le kei jong hi kakitilkhou ji in na. Amaho jal hin, hichun amaho hamphatna chan teng le kei jong nei chansah in kana ti ji jia. Hiche chu hi. Kasei nom tam jin hijongle seida kit tange. Taona iman kit diu ahitai. Aphat kichai ta. Itaona diuva point ni kahin bol kit in. Na oi diu, nei oi lou jongle ibol diu. Khatna hin, Lhagao Theng thuphon, hilai mun thuphon dema mission ho hi na, mission lamkai. Nangho ati lou, kei ati jong adima um hi chu na. Hiche dem ho jeh a hi, numei chapang, nunao chapang, hilai muna hung phanom tenten ho hung ngam lou chu. Amahon akha cha khe u. Hijeh a chu, akihouto u le, apankhom u le, asei u le, ngip set set na eilhai jeng u ahi. Paoneo in kei jong adim lah a pang leng, ahat pen a kapan ding ahi ti. Amaho gel khu igel ahile, ei jong ithanom pha hi chu. Ajeh chu eihon hiche pa chu kila lou chu na. Hijeh a chu amaho khu apankhom uva tua hi lamkai ho, houbung a mission a hi, akitu u chu. Hiche pa khu amaho le amaho kikah a khu apangkhom ho khu kitu louna diuva itao diu ahi. Amaho sese khu khat in hiche chu ibola ilhakang lou le ati thei ding khat hung kisem hen lang, hung kinel u hen lang hile, akah a chu numei chapang ho chu eiho lah a hung lenglut thei ding chu la na. Akitu louna dinga itao diu ahi. Phaiya te bon, phaiya te bon itaopeh uva hibang se soh tao khu la. Tua jong hi amaho sese khu kitu louna diuva itao diu ahi. Khatna. Anina chu hile, mipi ho, amite ho jouse khu ahung jalen uva na. Angainom pan ahung ngai uva, ahenom pan ahung het uva, nampi taona chu kapan ding ahi ti ho jouse jong khu jalen tah a ahung theina diuva, ahung kinah phat le hung jalen diu ta chu na. Hiche ho ahung jalenna diuva chu itao diu ahi. Hiche chu taonan mang hitiuvin na. Itao kichainau le achaina chana, achaina Eihin bolpeh dinga chun Pastor Thangneo, Pastor Thangneo in, ama hin i umdan ho jouse jong hi, ama le Hegin hin i umdan ho jouse jong hi seisah le hen, hiche nikho chun hiti hin natouvin, hilang khu nave ti chan gei jong eiholdoh thei diuva hi kamu in. Thilpeh chang ahiuvin na, eiho kichang theilou. Hiche a chu amani jal in jong eiho jouse Pathen in eikithopiu ahi ti hi ahin. La sao te na, lam pai. O loupi pen chu ibol cha diu ahi. Hiche bol hitiuvin. Achaina chu Pastor Thangneo in eibol diu. Amen. Hallelujah. Pa, Pharaoh lungthim asutah jong keima kahi. Asunem jong keima kahi nati. Nanga ding thil hahsa umpoi. Kahou lamkai ho, a mission a, ama touna muna nangman nakitundoh ho natin. Tuni nikho in, amaho jouse dinga jong, Pakai nangman Gabriel vantil theng ho namangcha in, navantil gilou ho jong adacham louhel in, kathilsem chu kathua kanunsah ji ahi natin. Nahou nacha ho jouse jong Pakai, nangma thu thua nunsah ding kahin taopi uve. Thunun theina nangma khut a um ahi. Alung u sung banga tate nangman hin kaldoh peh inlang, hin sukeh peh inlang Pakai. Kanampiu pah banga kalhun theina diuva Pathen, tunin adeh in nam sunga hou lhacha ho, alungthima kiletsahna, mol banga lungthim kichoisang ho nang hin sonkun inlang. O nam mipite ho tunia lunglengvai, meithai chaga ho jouse, alunghop ho jouse jong Pakai, akomlai jouse nang hin dip kit inlang. Mona hin pea, nangma toh kihou chamnam kahi thei ngeina diuvin, chamna, lungmonna, kipana kanam sung uva hung leng jing hen. Tuni kataokhom nau, namin jal jou thei a neikoi nau, jing nikho tengle Pathen, pung 4 a kipatna pung 7 chana nangma kouna o ngai dinga nampi kikhom khom ding kit ding kahiuve. Iti kipa um hitam Pa. Nang neijahsah kit diu hi Pathen. Namdang ten ajah khah lou, tunia keiho nam, ka in ka leitol ngel uva nangin nalhagao va neive lou hi, nakamsanga neihoupiu hi Pakai, aloupi behseh, napha behseh, nakidang behseh in, vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom nang bou nahi. He Pa, jing nikho jongle, o nampi na o ja dingin, lamkah twikah lah, anailam gamla hung ho jouse kabon uvin, aphat hung in neipui lhung uvin lang, kalungkot u neihonpi uva, lungthim neipeuvin, nathisan neiselguh uvin, namin in Pathen neithum uvin lang, lunglut tah kipah thanom a na o ngailha thei kit dingin, namijah ding pa hin nakamsang phongdoh ding ahin, o nakiphonna mun ahin, adol cheh nangin neimangcha sohkei ding uvin, nakhut a kahung kilhan kit uve. Nalung ahile Pakai lungset a, anam a neikou hijeh in, kanam sung uva jong houbung masa ho, seijui ho, solchah ho lah a, atahsan na belap ji bangin Pathen, jing nikho jongle atahsan ding mi tamtah nangin neibelap ding uvin katao kit e. Ijakai a, ijakai thangvah pumpum in hicheng jouse a dinga chun, eihuhhingpu ka Pakai deitah hingjing, Nazareth Jesu Christa minin kahung taokhom uve. Amen. Hallelujah.